collab gitu loh. Itu keseringan harian gua ya, jadi ke Gingdang sih, ke Gingdang nih. Jadi kita kalau mau pura-pura live gitu kayak contohnya ya, Kak, nama towernya apa? Nanti aku kasih tahu kalau udah 10 tap ya. Nah, Kak, udah 10 tap nih, Kak. Oh iya toh. Oke, nama towernya adalah Tilting Tower ya. Nah, kayak gitu ya, guys. Ya. Lah kok batuk. Nah, kalian pernah gak sih, guys? Kalian tuh kayak pura-pura live gitu. Nah, itu kebiasaan seharian gua. Jadi cara kayak gini. Maaf gaya ada agak serak gitu ya. Kak, nama tawarnya apa? Kak, nama tawarnya apa? Kalau ntar kasih tahu nama tawarnya nanti kalau udah 10 tap ya. Maaf ya banget. Kak, udah 10 tap nih, Kak. Iya toh. Kak, nama tawarnya adalah City Tower ya. Bener. Oh ya bener. Nah, kayak gitu loh contohnya. Lah kok batok.